Breaking news. Vawisun tarik 3 thla 8, 2023 Ningani a nih a. Thlirtu le ngaithlatuhai in rengin chibai. Liem ta zanin hi khan ram le hnam ta dinga hringna chantuhai chu vuina hun nei dingin riruong siemin a um a. Chu thu chu Manipur CM-in a hrietin a lung a awi nawin a phal naw khawp el a. A hmun hi sawrkar ram a nih, in vui thei naw ti niu, tiin ITLF hai chu a hung dawn let nghal bawk a nih. Hi an invuina ding hmun hi Kangpokpi area-a hin venghimna sin thaw dingin RAF hai le Army hai khawm hung tir lut nghalin, zani suna eini Zo hnathlak mipuihai le chun an innawr buoi leiin venghimtu pawl dinga Manipur CM-in a hung tirhai hi mipui thu awi takin hmun remchanga an lo insawn ta a nih. Ṭhangruol hi hratna a nih. Kangpokpi-a hin mipui tam tawk takhai chu vawisun ni thuma ei pasalṭhahai vuina hun ser hmang ding a ni leiin khawvar zakin lampui lai an riek bawk a nih. Meira Paibi le Manipur militant le CM Biren Singh a rawihai misuol pawlhai chu nasa taka beipui thlak dingin Kangpokpi hung pan dingin an insingsa nghal bawk a nih. Hi le inzawm hin Langza tienga army duty hai khawmin an umhmun an suoksan tiin thu ei dawng bawk a nih. Vawizan dar 12 vel khan Kangpokpi-a security duty umhai chu order kan hmu angin hi hmun hi kan suoksan a ngai a nih tiin an inthawk dawk a. Mipuihai chun, in um naw chun tuin am mi venghim tang an ti le, tiin thu ei dawngna chena chun an la dang tlat a nih. Zingkar dar 7 AM khan thu ei dawng danin vawizan chu inkap buoinahai chu a um naw a. Thuneitu le roreltuhai chu vawisuna ei mithi ruonghai vui dinga riruong siema um chu Tuiṭhaphaia ei mithihai ruong inthlana hun ser chu hmang ning a ta. Fam lo chang tahai ruong Imphal-a la umhai le an rengin lak dawka hmun khata vui dingin remchang an siem lem ta ti thu ei dawng bawk a nih. Hi thuneitu le thuneituhai inbiekremna hi Army le Security Force haiin an hrietin lawmum an ti hle a, mipuihai chunga khawm lawmthu an hril bawk an tih. Hi thu ei buotsai lai hin thu ei dawng a, Tuiring tienga Army hai chu mipuiin an dang hne leiin an duty post an la suoksan hri nawh. Vawizan dar 12 AM vel khan ei volunteer laia special pawl QRT hai chu ṭhahnem tawk takin buoina suok theina hmun dinga ringhai an pan nghal bawk a nih. Ṭawngṭaina le lo inthuom zing ei tiu. Tua hi Kangpokpi district sunga government Assam Rifle hi la dawk ding tiu hin, hi chu public in um puon, pawt dawk le kun protection ei pie ding ham. Hi chu, tua Assam Rifle pawt dawk ding hi, public in ki dei lo zina hi lai. Mi te lampi ta hi ki tieng hi, pawt dawk ding ki dei lo hi. Hei. Tua hi ground report kan bawl ding a hi. Kangpokpi district sunga Assam Rifle ho sisi. Leimpung hi ta ta, Motbung hi ta ta, Kangpokpi ta ta. Meitei ho government, Manipur government in la dawk ding ti lunggel a nei hi zin. Order hung suok tan zing le mun chuoma che ding a. Thupe hi ta zie chun public in um puon. Hi chu amaho pawt dawk ding hi dei lo ni zina hi. Tua hi public in protest ki bawl hi. Protection nei pe min kitia kita ba hin hon zong. Keihon order ka hmu a ka che lo thei lo hi ti za chu ka che kit diu ta ka tau kit diu. Mi pil lai hin tong munin ngau tin se kiti kha cha bawl po te aw. Pasal ho, bu phel kap song sep na um zi min na bawl hel diu hei. Na bawl nge nge le gal hung ki so kit di hei a ka le be ka na.